Nilip ke parlo tarapung pen kiso juja epen dola maraan kewang. Tarapung pen peja epen nang kacar chong si kewan laki ilitum imek hini pen theklong lo tangte laki. Kopi ji ne mate chojor cholang hor mukiwan putong matha ikjima. Jong si nang litum la puson matha igrong le pute chok ik edet ji athema. La nang litum ki theklong tarapung pen peja epen kewan laki ilitum ingjer pir bika ing tipi kiso thektik si. Segache langjia phan tarapung pen dola mara anang tipalle jia phan si peja epen si kewan iglo lake nilip ingoira pho MSC constituency ke parlo upper tarapung dhoniram tok bi amikar mohening piaso pi pir bika ing tipi. Pinang anajer kiding dolo kiso sitame tarapung hawaralong hospital mate seche langa hem kavedera jok si seche langjia phan tarapung pen dola mara an kiso peja epen chewanang koklo. Tangte nang litum karbiang longa radatum kopi loka matha lake pinian chotlang peja epen kewan ke putong matha ikjima. Tarapung hawara longke hofisar phusara din pentaki so hut ke peja epen si kewan iglo. La pen tarapung hawara radatum abatai loka chuning rito warnang selam pinang jibuke. Sita meke AAC kacaria tum nontu anta PWD atau war selam pipelang. Lason lipute ilitum karbiang longat tokono kido akarbiatum lapusona kisung chitong nang bomalangma. Puta tarapung hawararadatum ning rijoan pin. Lapen ke non inut ingjer mohening ti asopi pirbika ing tipi lake inut karlitang gobintok bi ator iglo. Lasi jongsi ke AAC kacaria bangku CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be jongsi karbi hijanang bau kacing hondo lipute. Keso kacil langjia phancher abdunpu asonte mesenji. Athema pirbika ing tipi lake inut hemepi inut vedlo. Asomar tavelo achor tavelo lasi cherabduna sonte mesenji pusi hadagarat penchuning ri padopon. Bolong koma jipenang kilobita Joy Kim Taro News Tech Report Pay News. Kalau